ໃກ້ລົງໄປເນາະ. ຍົກດອກອອກນະ ເອົາດອກອອກກ່ອນ ສະໜອງງາຊ້າງ ວັດເນາະ ສະໜອງງາຊ້າງ. ດຽວຢ່າໄປສົບພາບຢູ່ ຢ່າໄປສົບນະ ດຽວກໍຢູ່ນີ້ ພາບມັນມາຕອນນຳຫຼັງ ຕາມໄດ້ ສົບພາບ ຕ້ອງໄປກິນຜ້າຫົ່ມໄດ້ເລີຍ. ພ້ອມ ໂລ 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 ຕົວທີສອງ ຕົວທີສອງ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ paṭisaraṇaratano, taṇhaṅkaro mahāvīro, vibhākaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī anumittho, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito sabbabhesabho, sopānayako kakusandho, satthavāho koṇāgamano, raṇañjaho kassapo, sirisampanno gotamo, sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā, karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā, ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi sabbaguṇā asubbiti, ye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā, aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā, tesaṃ ñāṇena sīlena khanti ca tepi no anu kāmesu tayājja ye ca oṭṭhānīti. Samāno bhikkhavassanupāgayo ācikkhayyo āsabhaṇāya naññe dhammakāye katvāna buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakammataṃ phasitvā khamato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhaveyyatīti. Dukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu paccattā. Atha verino imamhi dhammakkhettaṃ sattā hontu sukhī sadā. Tato palañca rājjesu cakkavāḷesu cāsuno samantā cakkavāḷesu sattā nāthesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ. Tathā itthi bhummā devā ariyā nariyā pi ca devā nalā abhayantadā dasā disā sucati. Mettānussatibhāvanā. Aviññāṇasubhaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhaṃ dopassaṃ asubhaṃ bhāvaye yadivaṃ sandhānagandhehi sassayo katato tathā paṭikūlāni kāye pekkhunā paṭithavi soḷasa paṭikūlāni khuṇṇabhājī bhujagāyaṃ nisinnaṃ adharohi asuci tassa kāye me khuṇṇaṃ veditaṃ tiṇṇanne kipi va kāyoyaṃ asucimhi sammodiyo manto asuci vaṇṇo puṇṇavañca puṭṭhi viya asuci santante niccaṃ yathā medhakalālikā nānābhimiva kulavasopantaṃ cañcānikā viya gaṇḍabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo adehi jotike tuccho paṭinakkhunabhūpamoti asubhānussatibhāvanā. Pavātampi patullaññāya sāyusantatiya khayaṃ paropamāya sambhassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampadā yathā santā mātā hitā tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mahessati uppaṭiññāsa eme maraṇaṃ ahataṃ sadā maraṇatthāya okāsa viya esasihi sakamānīvattitaṃ santasaṅkhamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya asañciyo viya dhavati vijuḷāpupphalābhussavaṃ jarārājiparittayaṃ ghātako variputtassa sabbadāpi avariyo suññasaṅkhāmapuññehi mutti buddhe jitaddhāvayaṃ ghāteti maraṇaṃ khippaṃ kātumatissake tathā paccayānañca vetālayabhānirajjhattupaddavā maraṇo rattimissāmi maramāno anugaṇhanti maraṇānussatibhāvanā. Bhāvetvā caturā rakkha āvajjeya anantaraṃ mahāsaṅghevattuni aṭṭha aṭṭhitā viriyo jāti jarā byādhi cuti apāyaṃ atītā ābādhā dukkham idāni ahaṃ āgavesi dukkhaṃ saṃvegavattuni imāni aṭṭha paṭo ca sayampi ceva imaṃ vitiyo āsevate sattamatā hitābhilāsī pakkoṭi sotthi vipariṇātā pariṇāto seṭṭhaṃ sukhaṃ munivāsaṃ dhammaṭṭhaṃ sukhena ti namāmi buddhaṃ guṇasaṅgharantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā hitañño sampālo dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ. Nikkhañjo sakalo dukkaṭṭho ayañce sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ. Niraññasāvakaṃ sattā sadā hontu sukhī averā bhayojitañjo sakalo dukkaṭṭho sabbe maraṇaṃ ahañca itimā caturārakkha. Avijjāpaccayā saṅkhārā ແຫ່ແຫ່ເດີ ຜູ້ກະໄລໄຟບໍ່ລ້ຽງຄົນເດີ ແຫ່ແຫ່ເດີ ບັດນີ້ໃຫ້ໄຂສາຍຕາພະພຸດທະຮູບເຈົ້າ ພະເຈົ້າຈະໄດ້ໄຂຕາ ນະໂອກາດບັດນີ້ Rupapaccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso, phassappaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti. Avijjāya deve asesavirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa nirodho hoti. Anekā jāti saṃsāraṃ saṇhāvisaṃ anibbisaṃ āhākāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraka-ṭhitosi puna gehaṃ na gahāsi sabbadeva sukhā bhaggā gahābhūtaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Yathā have pātubhavanti dhammā aṭṭhāpino jayato brāhmaṇassa aṭṭhassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yathā have pātubhavanti dhammā aṭṭhāpino jayato brāhmaṇassa aṭṭhassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedhi. Yathā have pātubhavanti dhammā aṭṭhāpino jayato brāhmaṇassa vedopāyaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāseyya mātā nikkhanti. Yo dhīro sabbadhihanto suddho appaṭipuggalo arahaṃ sugato loke tassāhaṃ paricārako. Ye dhammā hetuppabhavā tesaṃ hetuṃ tathāgato āha tesañca yo nirodho evaṃvādī mahāsamāno na yanti ve mahāvīrā saddhammena tathāgatā dhammena niyamānā naṃ kappūsu yāvijjā na tanti adhicetaso appamajjato mudito moda Upasantassa sadā satimanto bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Satimā sativimānānaṃ anupañcitvā sabbabuddhānaṃ anupañcitvā sabbadhammānaṃ anupañcitvā sabbasaṅghānaṃ anupañcitvā cittaṃ munindaṃ varadaṃ sumuttaṃ abhiṭhādhammaṃ sotthinā bhubbā bhavaṃ namāmi viraṃ varadaṃ janataṃ natthi soko rogo nibhayo bhāvayaṃ sakalaṃ sakalaṃ hantu vihitā vihitā mayā vandanā vandanā manā bhājane ratanattaye yo mārasenā sannamā sannamā vijayo sambodhi nāyāpi namo yidha so me etu jayajito munittha gotamaṃ mohaṃ hantvā bodhesi pakkajaṃ janaṃ sammāraṃ sīhi so sampāletu maṃ jito buddho pūjati saccāni buddho sabbaññutaṃ patto buddho sabbe pabodheti buddhaṃ vandā vandāmi sirasā ahaṃ buddhaṃ gacchāmi saraṇaṃ gato jayasuddhi ko appadāsīti navāyuso nāmaṃ susubhi pure ravite kosi suvaṇṇaṃ hoti gato gato lokavalena ca teja sabbe varamāyuvante vandāmihaṃ te varadethamāne buddhapūtehi yehi ca aggahāhehi ca āmagāgahe gaggave dhammayaṃ sattā rājecannena udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo buddhānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsaṃ pāpāyīti moraparittaṃ. Yo kho panātha bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā dhammapaṭipanno anudhammacārī so tathāgataṃ sakkaroti kārukaroti āneti pūjeti paramāya pūjāya paṭipattipūjāya tasmā ti ānanda evamiko sikkhitabbanti. Yo kho ānanda mayā dhammo ca vinayo ca desito paññatto so vopadakkhi. Sattahataṭṭhāni bhikkhave āmantayāmi vo bhikkhave udayavayadhammā saṅkhārā appamādena sampavedhāti. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimita puññādhikārassa sabbantarāyanibbānasamattassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejā bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. ເອົາ ສັດທາ ໂອກາດຄົນງານ ຄົນກອງ ຄົນກອງເດີ. ເອົາໄປແຈກ ແຈກພວກເຈົ້າ ຄົນໂຍມ ຄົນກອງ ຄົນກອງ ຄົນກອງ. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgacchiṃ anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ. Suṇantu devā vararājānāgā indā ca brahmā yamalokapālā dharaṇī ca buddhā sirimābhidhānā āvāsā rakkhā mātā dīpitā pubbakārā devā heguṇapaññassa piṭitānaṃ sabbabyañjanattānaṃ sahodakatānaṃ sahatuppamukhārājā divadukkatānaṃ varatāna seṭṭhe tasmā tumhehi anumodamanā. Sādhu okāsa bhante ข้าแต่พระปัญจรัตนบาทแก้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการ และพระแก้วเจ้าตังห้าโกฏา อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตนเป็นเกล้าเป็นประธาน อาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดี ทิฏฐิอันพิเศษ ที่พระเป็นเดือนเกียงเนือง แห่งได้ 12 ค่ำ ธรรมมาจุจอดรอดเถิงเติงแก่สมณะศรัทธา มูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ตังภายในและภายนอก จุตนจุองค์ ก็บ่ได้ละเสียยังตำนองกองประเวณีแห่งพระอริยเจ้าตังหลาย ก็หากได้ปากั๋นตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมมายังคาทนิยโภชนียตานภิกขาหาร พร้อมกับตังข้าวมธุปายาส 49 ก้อน มาเพื่อจงละกราบไหว้ปู๋จาอุตตาภาษานี้แต่ดีดี ขอองค์พระมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีธรรมเมตตามหากรุณาปฏิกหารับเอา ยังข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนภิกขาหารตานแห่งผู้ข้าตังหลายในตีฆากาลบัดนี้ยามนี้ นี้ เตี้ยงแต๊ดีหลี เตจะบุญคุณตานตังหลายมวลฝูงนี้ ขอหื้อเป๋นปรโภคปตุปนิสสัย เป๋นปัจจัย ก้ำจูแก่หมู่ข้าตังหลาย ตังภาวะจาตินี้ ถลาต่อเต้ารอดเวียงแก้วยอดมหาเนรปาน นั้นจงจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี Sādhu okāsa mayaṃ bhante imāni ekuṇapaññassa pīṭāni sabbabyañjanāni nānārasasampannāni saholakāni sahatopabhūparājādivadukkhāni anantā diguṇālaṅkārapaṭimaṇḍitassa tiṇṇaṃ ratanānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupādacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi sādhu okāsa mayaṃ bhante imāni ekuṇapaññassa pīṭāni sabbabyañjanāni nānārasasampannāni saholakāni sahatopabhūparājādivadukkhāni anantā diguṇālaṅkārapaṭimaṇḍitassa tiṇṇaṃ ratanānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupādacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante imāni ekuṇapaññassa pīṭāni sabbabyañjanāni nānārasasampannāni saholakāni sahatopabhūparājādivadukkhāni anantā diguṇālaṅkārapaṭimaṇḍitassa tiṇṇaṃ ratanānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupādacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Vā pana mayaṃ bhante imāni ekuṇapaññassa pīṭāni sabbabyañjanāni nānārasasampannāni saholakāni sahatopabhūparājādivadukkhāni anantā diguṇālaṅkārapaṭimaṇḍitassa tiṇṇaṃ ratanānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupādacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ amhākaṃ anukampaṃ upādāya dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya yāva nibbānāya abhikkāma. Hitaṃ no ekuṇapaññassa pīṭāni sabbabyañjanāni nānārasasampannāni saholakāni sahatopabhūparājadhanaṃ labhecca asādhāraṇa sabbalokīya lokuttara sabbasampattīnaṃ maggaphalādīnaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. บุญกิ๋นบุญตานอันสมณะศรัทธามูลศรัทธา ได้กระทำบำเพ็ญในทีฆกาลวันนี้ยามนี้ เจ้าขออุทิศรอดไปเถิงยังเทวบุตรเทวดา ตังพญาอินทาธิราชเจ้าโตนทากฟ้าสองสวรรค์ ตังพญาเวสสุวรรณ ตังท้าวจตุโลกบาลตังสี่เจ้าจุตนจุวรองค์องค์ทลาไปเถิง ยังแม่นางธรณี ท้าวฤๅโลกฤๅนาถ นางน้อยนาถโสดกรรม กะลวงปริญญาพวงธุลี ปุตตาปุตติตัง เทวบุตรเทวดา จุ่งได้มาเป๋นสักขีพยานเตี้ยงมั่น คืออาทิตย์จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตุนักขัตตาเจ้าตังหลาย จุ่งได้มาจุจรรอดเถิงอนุโมทนา ปายต่ำไกลรอดเถิงยังเทวบุตรเทวดา ปิตามารดา ญาติกาเผ่าพันธุ์พระวงศาเจ้าตังหลาย จุ่งได้มาปัตตานุโมทนากายกรรมวจีกรรม มโนกรรมอันผู้ข้าได้กระทำ พฤติกรรมย่ำที่สูง ผู้อันได้กระทำมา วันนี้ผู้ข้าตังหลายก็หากได้ปากั๋นสนงคงไว้ตกแต่งของนำมายังตุปบุพพาราชา รวมดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเทียนมาจำเนียนไว้ใกล้สมุขขีฐาน เพื่อจะฝ่ายปู๋จาสุมาน้อมกราบ ตามพระบาทบาลีว่า Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathākusale, ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha saṅkhātesu ratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā manasā vā pamādaṃ vā galavaṃ vā akāsimhā disvā yathā dhammaṃ paṭikaroma tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya cāyaṃ accayato paṭiggaṇhantu ñātiṃ saṃvarissāma. Paṭikarissāma. Niccaṃ vata nibbānaṃ, sukhaṃ vata nibbānaṃ, saraṇaṃ vata nibbānaṃ, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ครับ เตรียมใจไหว้สาอาราธนาหลวงพ่อครับผม รัตโนครับผม Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena vajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, cittañātike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogāvinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbuto. ยังเป่า กล้องน้อยๆ นะครับ เชียงใหม่นิว ເຊີນນັ່ງກ່ອນເດີ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako. nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ kataṃ puññaṃ no anumodantu, suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe aññātikā sukhitā hontu pamuñcantu sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu pamuñcantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe devā sabbe indā sabbe brahmā sabbe yamarājā sabbe catulokapālarājā sabbe dharaṇī sirīguttā sabbe nāgī sabbe nāgā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ในการอบรมสมโภชเบิกเนตรไขสายตาพระพุทธรูปเจ้า พระเจ้าห้าพระองค์ ณ ที่วัดป่าเมืองแห่งนี้ ก็เป็นที่ปริโยสารเมี้ยนจบเรียบร้อยแล้ว วันนี้ในเวลา 9 โมงเช้า พี่น้องศรัทธาปากันมากันรอบหนึ่ง จะได้ร่วมกันทำบุญทอดผ้ากฐินประจำปี 2568 ก็ขอเอิญเชิญชวนมวลศรัทธาญาติโยมผู้ท่านผู้คนมา ณ ที่นี้ ขออนุโมทนาเด้อ